Hoy es el día cuando vamos a buscar a nuestros amigos que son los burros, que ya los tenemos olvidados desde hace tiempo. Aquí están vivos y sanos. El pequeño ya se ha crecido. Ya no es tan peludo como antes. Uf, aquí viene el perro. Oh no. La cabra. Pues como ven, la verdad, están súper bien aquí, muy bien cuidados y ya son grandes.